Okay, welcome back to quadratics, part C. We're going to look at inequalities. Okay, now, before we do exam questions, we need to look at another example. Find the range of values of x for which minus x squared, sa ka la, for which minus x squared plus 3x minus 2 is greater than nought. And I've called this equation 1. Alor, normal, nou fer kouma normal. But first, we want to convert this minus to plus so we can factorize easily. So, we multiply all this through by minus 1. So, we get x squared, all the signs become reversed, minus 3x plus 2, and the inequality sign also reverses. So when we multiply through by minus 1, we have to reverse the inequality sign. So this is less than nought. Avan, li ti greater than nought, isi li vinn less than nought. E nou apel sa equation 2. Akoz se lor la ki nou pou travay la, hein? Aster la nou pran sa, nou factorize sa, as usual. Nou pran sa, nou factorize, nou gagn sa. Pa bliye less than nought aster la. Lerla, critical values, x equals 2 and x equals 1, sa de la are the critical values. Hein? Now, all we have to do is very roughly, very roughly sketch the inequality. Now, which inequality are we going to sketch? Bon, reflesi enn kou. Be nou, se sa, sannla la ki nou servi pou nou find the critical values. Savedir nou bizin sketch sannla la, equation 2 ki nou bizin sketch, hein? Ale, korek. Nou sketch sa briefly, ala la, mo desinn mo y and x axis. Ala, mo met 1 and 2, the values of x la, critical values of x lor la. Lerla mo kone ki akoz sannla la, so a is positive dan sannla la. Savedir mo kone li bizin U-shaped. Mo nek desinn li la brit brit. Ok? La, mo fini trouve ki lor sa graf la, for this x squared minus 3x plus 2, for it to be less than nought, se sa bout anba la. Savedir the range of x, the range of values of x, li pou lie between 1 and 2. Savedir x must be greater than 1, and x must be less than 2. Ala mo ekrir li la. So the range, nou reponn nou kestion. The range of values of x, x must be greater than 1 and x must be less than 2. Swa nou kapav konbinn li ansam, nou fer li vinn koumsa la. X is greater than 1, nou met greater than 1 la avan, apre less than 2 la. Ok, mo bouz tablo enn kou. Bon, avan mo bouz tablo, enn zafer inportan, mo ti bliye mansionn sa la. Aster la, nek rapel, ena de zafer inportan dan sa case la, kan nou solve pou minus x squared, et cetera, et cetera. Premie zafer, nou reverse the sign pou nou gagn li plus x, pou nou kapav factorize fasil. Premie zafer. E deziem zafer, pa bliye, nou bizin sketch sa inequality 2, setadir sannla la, seki nou servi pou find the critical value, se sannla la ki nou bizin sketch. Sel diferans ant sa de la, se, apart the signs, sannla la, ena, sann la inn reverse, li vinn less than. Ale, ok, aster la, mo pou lev tablo enn kou, nou get enn ti kestion, enn ti kestion lexame. Ok. Savedir, kestion la dir nou, exam questions, hein? Find the set of values of the constant k for which sa y equals to 4x plus k does not intersect, does not intersect, hein? Y equals to x squared. Les mo refas enn de ti zafer, fer soz la. Tou sa bann ti pti lekritir la, zot pa kas latet ar sa. Savedir nou kestion ti dir nou, find the set of values of k, where k is a constant, hein, where these two, they do not intersect. Okay, so as usual, sa nou ena de simultaneous equations, nou substitute one into the other. Bon, les nou pran sannla la, nou substitute isi. Nou pran sa y la, nou substitute isi, hein. Savedir nou gagn 4x plus k equals x squared. Savedir, les nou kit x squared isi, akoz nou bizin li pozitif kan nou pou factorize. Savedir nou pran sa, nou avoy isi, lot kote, hein. Savedir nou gagn x squared minus 4x minus k equals 0. Aster la, for lines, when they do not intersect, nou kone ki b squared minus 4ac must be less than 0. Se la nou gete b squared, gete b squared se 16, akoz minus 4 squared, 16, minus 4ac, c is minus k. Korek? Savedir nou gagn sa bout la vinn minus and minus vinn plus, savedir nou gagn 4k sa bout la. Sa 16 res parey, nou anvoy 16, nou pran 4k la pli sinp, nou pran 4k, nou anvoy li lot kote, swa nou pran 16, nou anvoy lot kote, li pa enn problem. Bon, nou pran 16, nou anvoy lot kote. Savedir nou gagn 4k, akoz isi nou res plus 4k, nou anvoy 16, nou gagn minus 16, hein. Savedir 4k is less than minus 16. Lerla, k therefore is less than minus 4. Wi. Ale, sa nou fini solve sa equation la. Savedir dan sa ka la, nou gagn enn sel kote, kouma dir, minus 4, minus 5, sinpleman li bizin less than minus 4, hein. Nou pa gagn the quadratic situation kot nou bizin desinn graph, tousala. Ok? Asterla, enn zafer avan ki nou al lor enn lot kestion lexame, mo bizin mansionn enn zafer. Mo panse zot trouv li korek la. Wi, zot trouv li bien la, get sa. Non, normalman, depi asterla, nou deal in quadratic equations, kot nou finn ena x, x squared. Savedir the highest power has been x squared. Hein? Savedir la, nou ena x squared minus 3x minus 2. Dizon sa lexanp lao la ki nou ti fer avan la. Bon, egalman, nou kapav, anplas x, nou kapav ena nou quadratic in something like k or u. Dizon, dan sa ka la, nou ena nou quadratic in k. Savedir, anplas x squared, nou gagn k squared minus 3k minus 2. Mem kouma dir avan k la ti enn constant dan sipa ki equation, kan nou met li la, la li nepli enn constant, la li nepli enn constant, nou kapav plot li, hein? Ok, akoz taler nou pou servi sa la. Ok, touzour quadratics part C inequalities, hein? An exam question. Find the set of values of k for which the line y equals to kx minus 4 intersects the curve y equals to x squared minus 2x at two distinct points. So these two intersect at two distinct points. Me kouma nou pou fer sa? Nou solve simultaneously, savedir nou substitute one into the other. Nou substitute sannla la into sannla la, hein? Nou pran sa y, sa y equals sa, nou met ladan. Savedir nou gagn kx minus 4 equals x squared minus 2x. Ok? Asterla pou nou gard x pozitif, nou pran sa kote la, nou avoy laba. Savedir nou gagn x squared minus 2x. Lerla nou avoy kx isi, nou gagn minus kx plus 4 equals 0. Asterla, seki nou bizin fer, nou bizin met li dan sa form la, ax squared plus bx, pou nou kone ki bann coefficients of x squared ete, e ki bann coefficients of b ete, et cetera. Savedir seki nou fer, nou regroup nou bann term. Nou regroup nou bann term, x squared isi, sa term la la, nou ena x, sa term la enn x avek sa term la enn x. Savedir seki nou fer, nou met sa x la deor. Nou met sa term la, sa x la deor la. Lerla nou met dan sa bracket la, nou bizin met sa de term la dan sa bracket la. Bon, ki nou pou met dan sa bracket la? Reflesi enn ti kou, apre nou get li. Savedir nou met x deor la, hein, pou sa de term la. Reflesi enn ti kou, nou gete ki nou met dan bracket la. Savedir dan bracket la, nou met minus. Bon, nou ena minus 2, nou met 2, savedir plus 2 isi. Isi nou ena minus k, nou ena minus deor. Nou bizin met plus k isi. Lerla kan nou tir bracket, li revinn so minus. Ok? Savedir nou ena 2 plus k dan bracket, x plus 4 equals 0. Savedir, asterla nou kone ki sa coefficient of x squared, li, ala, li 1 la, avek the coefficient of x, which is b, hein? B is sa net, hein? Li minus sa, sa net, hein? Sa se b. Ale, asterla, kan nou kone kan they intersect at two distinct points, b squared minus 4ac bizin greater than nought. Ale, les nou get enn kou, b squared ki ete. Ala li la, b squared se minus sa, hein, ala li la, minus sa. All squared, hein, se mwa nou big bracket, all squared. Minus 4ac must be greater than 0. Savedir, nou pran, nou square, fer koumadir sa minus la, li ti minus 1 sa, sa enn pli bon fason pou fer li. Fer koumadir sa minus la, nou met li minus 1 times sa. Bon, kouma nou square, minus 1 times minus 1, vinn 1. Pena pou kas latet ar li, savedir nou nek ena pou square 2 plus k squared, samem nou ena pou fer. Lerla minus 16 isi is greater than nought. Mo nek lev tablo enn kou. Nou pa, nou rat kiksoz, nou pa trouve. Lev tablo. Ale, la mo krwar nou ok. Aster la, nou ariv la, hein? Ok, savedir sa inn vinn la. Aster la, nou square sa out, nou gagn k squared plus 4k plus 4 minus 16 is greater than 0. Savedir k squared plus 4k minus 12 is greater than nought. Lerla nou nek ena pou factorize sa as usual. Savedir la mo met enn soz toutotour sa pou espre la, hein. Nou nek ena pou factorize sa as usual. Savedir nou gagn k plus 6 avek k minus 2 is greater than nought. Savedir nou critical values se sannla la k equals minus 6, avek sannla la k equals 2. Sa nou critical values. La mo met li lor graph isi la, hein. Ale, nou get sa enn kou la. Savedir, as usual, nou met nou two axes, me dan sa ka la, our quadratic is in k. Li pa x, li in k. Savedir, lor sa axis la, nou met k. Anplas x axis, nou met k. Zis sa diferans la. Zis sa ki diferan la. Savedir, apar sa, tou parey. Nou met nou soz, lerla nou plot nou graph, nou kone akoz sa pozitif, savedir, sa ti x lontan, be nou kone, e dan sa ka la, hein, the coefficient of k squared is positive, savedir nou kone nou pou U-shaped. Savedir nou nek ena pou, nou kone li pas dan sa de pwin la, li U-shaped. Li oblize koumsa, pena okenn lot fason li kapav ete. Ale, ok, aster la. Me aster la, nou kone li bizin greater than nought. Savedir se sa bann parti la la ki interes nou. Savedir, pou li greater than nought, k bizin, se sa parti isi la ki of the curve ki pou donn nou enn positive value. Savedir li bizin less than minus 6, hein? Ayla. K is less than minus 6, avek li sa bout isi la. Sa bout isi la, savedir k bizin greater than 2. Ala li la. Se sa ki pou, koumsa ki nou solve sa equation la, setadir sa inequality la, hein. Ale, mo lev tablo ankor enn tigit la, akoz ena enn zafer mo pa'nn mansione. Bon, li pa, touzour mo mansionn li, akoz mwa mo pa servi sa, mwa. Number lines, si zame zot servi sa. Bon, mwa mo trouv sa boukou pli sinp, hein. Mo trouv sa inpe konplike, mwa. Bon, premie zafer, nou desinn nou number line. Ala li la. La, mo'nn desinn enn number line la. Seki interes nou, nou fini ariv depi la, la, hein. Fer koumadir nou pe fer sa, nou fini ariv depi la. Nou fini trouv nou critical values la. Avan nou plot, anplas nou plot sa graph la, nou get, nou fer li sa fason la. Selman nou fini trouv nou critical values, minus 6 avek 2, ala mo'nn fini met li along nou number line la. Apre, mo'nn azout enn de nimero, koumadir, zis pou li pli kler, kouma isi minus 7, isi minus 5, hein, isi 2, 3, 4, 5, sa nou kone. Ok. Aster la, seki nou fer, nou pran sakenn sa soz la separately. Nou pran, les nou koumans ek k minus 2, for example. Savedir nou kone critical value se 2 la. Savedir nou, pou k minus 2, nou koumans apartir 2. Me nou dir si nou al dan sa direksion la, ki arive? Dan sa direksion la, savedir, nou pran k minus 2 la, si koumadir k vinn greater than 2, at k equals 2, nou gagn 0. Si k vinn greater than 2, ki arive? Sa soz la vinn pozitiv. Nou ale mem, nou ale mem, li pou pozitiv mem. Korek? Aster la, si nou al dan sa lot direksion la, ki arive? Be si nou value of k vinn less than 2, ki arive? Be li vinn negativ, hein? Nou ale, nou ale, nou pou sot sa pwin minus 6 la osi, li pou res negativ mem. Ok, savedir nou gagn, nou, dan sa trwa rezion la, les mo desinn sa trwa rezion la inpe pli kler. Dan sa trwa rezion, enn la, enn la, ala li la, savedir, dan sa rezion isi la, nou kone sa li pozitiv, ala li la. Ant sa de la, nou kone li negativ. Isi osi li negativ. Korek? Ale, sa pou k minus 2. Aster la nou pran nou lot factor, k plus 6. Nou fer mem zafer. Selman nou koumans apartir 6 dan sa ka la. Toultan nou koumans apartir swa sa, swa sa, swa sa. Nou koumans apartir 6. Bon, les nou get dan sa direksion la ki arive. Kan k, setadir nou koumans at minus 6, hein, sorry, hein, koumans at minus 6 la. Kan k increases, vinn greater than minus 6, ki arive? Be sa vinn pozitiv. Ala, la, nou ale mem kot nou anvi ale, li pou pozitiv dan sa kote la. Savedir li pozitiv dan sa bout la, la. Isi osi, li pou pozitiv la, kan vinn la osi, sa seksion la osi, li pou pozitiv, hein? Li pozitiv, hein, mi ale. Aster la, dan sa parti isi la ki arive. Apartir minus 6 la, sa parti la, savedir nou ena minus 7, minus 8. Be si nou met minus 7 la, nou pa pou gagn negativ, savedir dan sa seksion isi la, li negativ. Savedir sa curve la, la, li pozitiv la, pozitiv la, apre negativ la. Be kan nou multiply zot together koumsa la, ki nou pou gagne? Be nou pou gagn pozitiv, sa pozitiv. Savedir, dan sa rezion isi la, savedir, when greater than 2, li pou pozitiv. Ant sa de la, ki nou pou gagn? Enn pou pozitiv, enn pou negativ dan sa de la. Nou multiply zot ansam, nou gagn negativ. Savedir, between 2 and minus 6, nou curve pou negativ, pou donn enn negative value. E isi, toulede negativ. Kan nou multiply zot ansam, nou gagn pozitiv. Savedir, dan sa direksion la, less than minus 6, nou curve pou donn enn positive value. Savedir ki nou bizin, nou? Nou bizin kone kot soz la is positive, greater than nought. Nou bizin kone kot li pozitiv. Kot li pozitiv la? Li pozitiv isi, avek isi. Savedir li pozitiv when? When, savedir pa x, hein, nou pe dir with k aster la, nou pe dir x. Savedir when k is greater than 2, li pozitiv. Apre, when k is less than 6, li pozitiv. Ala, mem repons ki nou gagne la. Selman mo trouv sa boukou pli konplike, mwa. Hein? Sa depan lor zot. Ale, bon, aster la, dan next lesson, nou pou get inpe so, completing the squares. Apre, ena enn lot topik, mo pou koumans ek enn lot topik la. Mo pou dir zot kouma li apel li dan syllabus la, hein. Donn mwa enn minit, enn kou. Wi, dan syllabus, li dir, "Recognize and solve equations in x which are quadratic in some functions of x. For example, x to the power of 4 minus 5 to the x squared plus 4 equals 0." Ale, savedir nou pou get sa laprosenn fwa, hein? Ok, next time. See you next time.